Hi mangs, absent dyan si Talia, hay sakit anang ulo. Init do nga daan pag uli na hapon halin sa eskulahan, hasta magabi kag mag-aga. Medyo ayad duman gawahin nakainom ka bulong kag nagpahilot pagid kay Mother Earth. Anyway mangs, init katama sa guwaan paghapon, init gijabandagya sa office ko, hay diagid gaigo ang sira kaadlaw kag glass di ang wall. Si Talia hay may ginabatyag nga ayaw matulog sa kwarto, dito talaga siya sa akin. Hay kada bro, hay sige ka mama kag mag-ingas-ingas. So nag-aircon kami pero rang sakto lang nga hindi gid katama super lamig. And of course, gigamit natin ang ating higher ultrasonic humidifier para hindi mag-dry ang skin and maka-help din sa breathing. Ayun, dire-diretso naman ang tulog ni Inday Talia hanggang sa makauwi si Grace sa hapon. Yun lang, mangs. Thank you for watching. Bye,